pynleiñ wym yoh kei chnong yong nga. A chnong ka bei, a chnong u pa. Chnong yong nga chnong wa maya, wa da buh da seiñ da ki long chwa man chwa. Lada thu kylleiñ wym yoh kei chnong yong nga. A chnong yong nga chnong wa maya. I nguh ya mi a Blai Kynrad na jrong, wa da kyrkhu kyrdoh ya i ka chnong. Ka spah mariang Blai mi da i ha i. Ki um pohliew wa khuid wa bang wa jngar. Ha i ki bru wow pynneh pynsah ya ki. Yoh ki syntu miat rong wow puh wow phie. Yoh ki pateng u ring mynsiem. I nguh ya mi a Blai Kynrad na jrong, wa da kyrkhu kyrdoh mi ya i ka chnong. Ka spah mariang Blai mi wa i ha i. Ki um pohliew wa khuid wa bang wa jngar.